Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi, wass n letnin, 22 mayu 2023. Nḥawel-awen-id yiwet n tḥawact Isallen Ineggura i d-iffɣen ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen ass-agi-ni. Teẓram qwa les matchs i d-ittilin sya u sya, ad tebɣum ad ten-twalim. Donc, ad nebdu kan s lɛejlan akken qqaren. Ad nebdu, bien sûr, s uheggi n temlilit ara d-yilin ass n 30 mayu yakini deg unnar 8 mai 45 di Sṭif, gar terbaɛt n la JSK akked d Sṭif, d yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren. Imyuraren n la JSK uɣalen-d ass-akini, txebber-d terbaɛt n la JSK belli uɣalen les entraînements deg unnar i d-yezgan rrif usensi n Le Relais Vert. Le Relais Vert, akken teẓram diɣenni, d yiwen n lmelk n uselway n la JSK, Mass Ɛacur Cellul. Donc, ar dinna i d-uɣalen ass-akini bac ad bdun aheggi-nsen. Donc, nnan-ak à la dernière minute, rran-d timlilit ɣer wemkan-nni, enfin, la reprise ar dihina, akka t-id-uran dakini s trumit. Nekni zgelli xedmeɣ-awen-id une vidéo aérienne, ɛeddaɣ-d s télécabine, xaṭer nnan-d ad bdun ɣef 4 ayen aheggi-nsen, neɣ les entraînements-nsen. Donc, ddiɣ di télécabine déjà, sɛiɣ ccɣel di tama n la Nouvelle Ville. Nniɣ-as, c'est l'occasion ad ɛeddiɣ sin ar Medduḥa, ad ṭṭfeɣ akka une photo aérienne. Bon, ur d-sbinen ara belli d tarbaɛt n la JSK, walaɣ d yiwet n terbaɛt i yettheggin, i ixeddmen les entraînements dinna, avec des tenues bleues, et cetera. Donc, ur ẓriɣ ara ma d, i lweqt-nni ur ẓriɣ ara ma d la JSK neɣ d tarbaɛt nniḍen. Nekk nniɣ-as imahat la JSK, axaṭer nnan-d ad d-uɣalen ass-akini ɣef 4 n tmeddit. Donc, xedmeɣ-d la vidéo-nni, nniɣ-awen, voilà, atan le stade, twalam-d le stade, amek i yecbeḥ sufella, ad t-id-twaliḍ akkenni. Mbeɛd taggara, yeffeɣ-d usali-akini i d-nnan belli aheggi taggara, mbeɛd imi reyḥen imyuraren yumayen, uɣalen-d nutni akked staff technique, rzan la dernière minute ɣer wennar i d-izgan rrif l'établissement Le Relais Vert. Voilà, donc, d acu i d-yellan ass-akini, c'est la reprise. Fkan-d une vidéo anda nettwali amek surtout yettunṭrini Ḥadid akked diɣenni les gardiens nniḍen, mais surtout wala Ḥadid. Donc, ttheggin akken ilaq timlilit akini n Sṭif. Di tama nniḍen yeffeɣ-d ass-akini lexbar ɣef les sanctions n la commission de discipline n la Ligue de football, i d-yennan belli akken Uqasi yettwaxeṭṭa s tlata temliliyin, ur n-tisurar ara, d acu yewwet avec sursis. Avec sursis, surfut-iyi, ilaq ad kurijiɣ sursis-ina, ixuṣ le S, xaṭer tiswiɛin le clavier ur yettarra ara akken nebɣa. Donc, avec sursis, wa ad ixelleṣ une amende, ad ixelleṣ yiwet lxeṭṭiya n 30,000 n dinar. Tarbaɛt n la JSK tettwaxeṭṭa ziɣen ɛla ǧal les fumigènes, lemḥareq-nni xeddmen yimsebɣiyen neɣ les supporters di les tribunes, 30,000 n dinar d'amende. Ma d l'entraîneur en chef, imi ulac l'entraîneur en chef di, donc di, amek i s-qqaren, di le banc de touche, donc la main courante akken s-qqaren, akken ulac-it, ad tettwaxeṭṭi la JSK tikkelt-akini 30 imelyan n centimes. Tikkelt iɛeddan s 20 imelyan, ass-akini, donc, teffeɣ-d lxeṭṭi-akini 30 imelyan n centimes. Voilà d acu ara tettwaxeṭṭi. Wakka ara tkemmel arma tfuk la saison, ad tettwaxeṭṭi la JSK akkagi. D acu i d-yeffɣen diɣenni, yeffeɣ-d sɣur terbaɛt la JSK ɣef lḥala n Suyad, aṭas n wid i d-ittawin ɣef wayakini. Donc Suyad nnan-d ur yenḍerr ara, yesɛa aɣbel deg uqejjir-is. Donc c'est une entorse, am akken yegdez, nekkni neqqar yegdez s teqbaylit, cka yerkeḍ yiwen wayeḍ, ad yegdez umkan-nni, donc ad t-yeqreḥ umkan-nni. Donc voilà, ilaq-as azal n 10 wussan usteɛfu, u diɣenni udawi, akka i t-id-uran dakini, yiwen n post i d-xedmen di la page Facebook officielle n la JSK. Voilà d acu ara d-nini ass-akini, d acu i d-yeffɣen, grosso modo, di la page officielle n la JSK. Ulac kra n wejdid. La presse ass-akini, compétition, tewwi-d awal surtout ɣef Buɛaliya, ad ilint tlata trebbuyaɛ tmura n berra i yerran lwelha ɣur-s, bɣant ad t-awint, d acu mazal tura, akkagi kan grent-d deg wallen-nsent Buɛaliya bac ad t-awint. Bien sûr, umbeɛd ma yella teffeɣ fell-as, teffeɣ diɣen ɣef la JSK, axaṭer yesɛa un contrat n 4 snin arma d 2025, ma tserreḥ-as la JSK, bien sûr, ad iruḥ ad yurar ama di Fransa, ama di Tunes, ama di Maṣer, i qqaren tlata trebbuyaɛ i ttqelliben ɛla ḥsab ayen d-tewwi compétition ass-akini. Donc voilà d acu diɣenni i d-yerran lwelha. Ayen i d-yerran lwelha diɣenni ass-akini, le match-nni iɛeddan gar l'USMA akked Paradou, d yiwen match anda, ɛla ḥsab les réactions n wid i d-yettawin awal ɣef temlilit-nni, c'est un scandale, imi iswi i si terbeḥ timlilit Paradou, d iswi yella ccek aṭas meqqer fell-as, anda l'arbitre ur yessifel ara, amek i s-qqaren, l'hors-jeu flagrant, mačči d yiwen kan umyurar, waṭas n yimyuraren i yellan hors-jeu n Paradou, u yakni yeqbel iswi i d-wwin. Même mbeɛd imi les réseaux sociaux wwin-d awal ɣef wayakini, taggara, donc yeqwa lhedra fell-as, acu ɣef akka, llan wid iheddren les combines, wakka, wakka, les arbitres, et cetera. Kul yiwen yeqqar d acu yettɣenni ɣef temsalt-akini. Taggara nwala un communiqué texdem-it-id diɣenni l'USMA, anda yesteɣreb amek i d-ḍerrunt temsal akka am tikkini, anda l'arbitre yeǧǧa timlilit telḥa armi d 96, armi d-wwin pratiquement le but ṣṣḥab n Paradou, d wamek i tfuk temlilit. Mazal mebla ccek ad yeqwu lhedra fell-as timlilit-akini. Xas akkenni, nesla-yas yiwen imḍebber n l'USMA di Lheddaf TV, yenna-yak nekkni tura dayen ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen, surtout à la finale la Coupe de la CAF, anda l'USMA tebɣa ad terbeḥ temlilit-akini. Ma d bien sûr Paradou, nnan-ak nekkni, nesla-yas i l'entraîneur-nsen, yenna-yak nekkni on a cru jusqu'à la dernière seconde, et cetera, bac terbeḥ terbaɛt-nsen. Bien sûr, tura, akken teẓram, Paradou tqerreb-d cwiya ɣer la JSK, imi le classement-ines, akka ara tt-id-twalim dakini, attan tesɛa 25 tnuqiḍin, deffir n Magra, 26 tneqqiḍin. Umbeɛd JSK 27 tneqqiḍin, akka tettwalim dihina. Donc, tikini akkit, ussan akini, les prochaines journées, ad teṣɛeb fell-asent. Tesɛiḍ i Paradou, ḥseb-d Paradou, Magra, JSK, Biskra, Larebɛa, ruḥ-d akken i ma ata ma d Wehran neɣ Cclef, d yiwet la zone ara d-yefken win ara yeɣlin ɣer la Ligue 2, ad yeddu akked Celɣum Lɛid. D acu kan, ass-akini yeffeɣ-d lexbar belli ad d-tili yiwet n temlilit tameqqrant ussan-akini di la FAF, anda ad sqerdcen aṭas n tlufa. Yezmer lḥal ad ɛiwden diɣen nouveau système de compétition, imahat ulac wara yeɣlin, ulac wara ibedden, ulac wara yeɣlin, imahat ulac wara yeɣlin, tturnin ad ssalin, ad uɣalen ɣer le championnat, donc, à 18, akken tella ilindi. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen. Ayen nniḍen, bien sûr, lehḍra di les réseaux, di les plateaux, aṭas lehḍra tura ussan-akini ara d-yawin ɣef les combines, ɣef wayen yeɛnan les arbitres surtout diɣenni, amek i xeddmen, amek i qeddcen i la fin de saison. Mebla ccek, ad teqwu lehḍra ɣef wayakini, ad ikcem ccek. Llan kra, même nwala-t, wwin-d awal ɣef temlilit n la JSK akked Muludya Wehran, anda cukkten belli yella kra i temlilit-nni, xas akkenni iban kullec belli terbeḥ la JSK, akken d-iban, grosso modo, wwin-d iswiyen cebḥen, zeddigit, ulac lehḍra deg-sen. Mi akka, llan kra bac ad ɣummen timsal nniḍen, ad d-ḍewren ɣef la JSK, axaṭer d aɛrur-is i isehlen bac ad wten deg-s. Donc voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.